plastisin. Ya, pembelajaran hari ini akan dilakukan bersama Ibu Guru Cynthia. Anak-anak, sekarang Ibu Guru mempunyai plastisin. Anak-anak bisa pakai plastisin yang sudah diberikan dari sekolah ya. Sekarang Ibu Guru sudah membuat bentuk burung Garuda. Yang ini bagian sayapnya. Ini ada dua ya. Setelah itu Ibu Guru juga membuat badan burung Garuda. Kemudian ada ekor burung Garuda. Setelah itu anak-anak bisa menjauhkan badan dari badan dulu. Kemudian sayap kanan dulu. Kemudian sayap kiri. Kalau sudah sayap kiri, anak-anak bisa pasang ekornya. Dan hasilnya seperti ini. Anak-anak bisa melakukannya di rumah ya dengan bantuan orang tua ataupun kakak. Sekian video pembelajaran kita hari ini ya. Sampai jumpa kembali di